Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, Hari Tiga, tujuh hari bulan satu, 2026, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka Iban enggau berita tu. Pengawa ngaga rumah ke projek perumahan Segedup di Kuching deka berengkah dipejalaika tengan taun tu. Tu nandaka fasa ti beguna bendar endur bejalaika projek nya dikena nyediaka rumah ti ulih ditangkup rayat ba kandang Satok. Sapit Menteri Utiliti Pekara Sarawak Energy enggau Petros Datuk Ibrahim Baki madah pengawa nyengkaum nyungkur tanah, sistem parit enggau gaga jalai alun diatu nyauka tembu ti ngujungka kereja ngaga rumah deka berengkah dipejalaika. Renggat keterubah projek mungkur pengawa ngaga kira 136 buah rumah ari baruh projek Spektra Permata ti ditaga ngagai sida di Sekedup, Maung, Kudei, Bintangor sereta kadang endur ti besemak. So construction we get the fund already, is in the process of costing dan hopefully akan siap dalam masa lebih kurang 2 tahun lah, after that lah. Iya ke mega Andun Sato masuk ke jaku tu ngagai pemerintah di Kuching. Iya nyemetak madahka komitmen perintah ti deka majak bejalaika pemansang enggau chara berenggat disatuk nyengkaum projek perintah besai dikena nyediaka fasiliti enggau nyaga pengelantang rayat ba kandang menua tu. Raban orang berikan ba kandang Jepak dipinta seluran ngemeratka pengelikun sereta nemu penerang enggau tangkan gaya hari kelebih agi gaya hari ti enda menuku jam ke diatu. Adu Jepak Iskandar Turki madahka sida ti diau ba endur ke baruh sereta tau bendar kena ampuh bah mega patut seluran nyikap diri. Sida patut sedia pindah enti sema diasuh sida ke bekuasa sereta mai dokumen ke beguna. Yang penting bawa dokumen-dokumen yang penting lah. Dan berhubung dengan pihak bencana lah, jawatankuasa bencana, contohnya di Bindu lah, di pejabat residen. Dan ketua masyarakat dan kota kom juga diminta sentiasa berhubung dengan Tuan DO lah. Supaya sentiasa dari semasa ke semasa memaskini maklumat keadaan situasi banjir di kawasan masing-masing. Iya masuk ke jaku tu ngagai pemerintah udah ti ngabas gaya pemansang projek Program Transformasi Menua Pesisir RTP 2026 di Jepa Bintulu. Iskandar madahka Opis Pemansang Bintulu sereta Opis Parit enggau Entali Ai bejalaika tangkup pengawa ti beguna ba pengawa mitigasi ampuh bah kelebih agi ari ti bejalaika kereja ngeruang sereta ngelasi parit ba kandang rumah. Tu dikena nentuka ai enda tepanggang tauka nyempar tang lanchar terus ke sungai dikena ngurangka risiko bah ngenyit. Tuai raban bansa enggau tuai kaum mega dilalau ngambi seluran meresa gaya orang ke dipegai sida sereta nentuka mensia mayuh bejaga-jaga enggau nitihka gaya penerang ke maya hari tu pasal gaya hari sekumbang musin ampuh bah tu. Ngenang pekara bukai, projek ngaduka dinding ba kandang pendam Iban Kuala Serupai berengkah dipejalaika. Tu dikena mutarka penanggur tanah tusur ba kandang endur nya. Iskandar madahka kandang pendam nya diguna enam buah rumah panjai di Kuala Serupai. Tu projek RTP keterubah ba sitak Dun Jepak ke taun tu ti mungkur agi belanja 440 ribu ringgit. Kelimpah ari ngaduka dinding dua agi projek RTP dipejalaika ngena agi belanja 690 ribu ringgit. Untuk site kedua pula kita pergi ke Rumah Lebong lah, yang mana kita membina satu culvert dan jalan, jalan lah menghubung ke rumah panjang daripada main road lah yang menekan belanja banyak 150 ribu. Dan yang ini adalah yang ketiga, site yang ketiga iaitu untuk membina benteng lah di Sungai Suban Besar. Kos itu 100 ribu lah pada jarak 40 meter. Tiga bengkah projek tu diandang tembu dalam kandang 3 ngagai 4 bulan. Opis Pelajar Menua Sarawak JPNS beri jamin semua sekolah sudah sedia berengkah bersekolah ke sesi 2026 hari 1 tu ialah. Tu nyengkaum hari sukut fizikal, pengurusan nembiak, pengelantan serta nyikap bala pengajar ke pentadbir sekolah. Penerang JPNS ngagai RTM, Madahka sesi libat urus begulai dengan semua 30 opis pelajar peliliah PPD, Principal dengan Headmaster udah diatur kena 2 hari bulan 12 tu tadi. Tu dikena nentu ke sida udah nyedia ke diri ngau tumu agi, kelebih agi berkaul ngau peminta buku teks, perabot, pemersi, pengelikun ngau infrastruktur sekolah. Pengawa mantau tikas nyedia ke diri mega dipejalai kena 8 hari bulan 12 nyentuk ke 11 hari bulan 1 tu. Tingawur bala pembesai JPNS ngau PPD dikena nentu ke semua sekolah sedia ngajar, perkara murid, kokurikulum, pengurusan asrama, kantin serta perengka kena ngajar ngau belajar udah sedia dikena. Opis Menteri Pelajar mega nyedia ke rintai alai meresa ke diri empu garis selalau sekolah ngambi bersedia ngau silik. Kena nentuka pengelantang bala nembiak enggau pengajar ba minggu keterubah sekula dibuka deka dipejalaika enggau gawa ti ngerinduka ati sereta likun ari ti ngatur mayuh macham program sukung sosio-ekonomi enggau mental. Deka ke diatu Sarawak bisi 1266 buah sekula primari enggau 194 buah sekula sekondari. Lalu dua buah sekula sekondari ke baru deka beoperasi tengan taun tu iya nya SMK Seri Simalaju Bintulu enggau SMK Seri Semerahan Samarahan. Gerempung Pengajar Bumiputera Sarawak, KGBS, nyukung langgur nyemaka ke uniform sekula ti sama di serata Malaysia berengkah hari sesi sekula 2027 ila. Presiden iya Zulkifli Sebli madahka atur nya patut dipejalaika enggau silik agi, berenggat sereta bungkur semua pekara. KGBS meretika juluk ati Opis Menteri Pelajar ti deka ngiri semangat beserakup, begulai sama sereta ngurangka tating belanja apai indai berindik ari mayuh macham warna enggau churak pekayan sekula jam ke diatu. Atur nya maka ke uniform sekula tu setipak enggau pengawa ti deka numbuhka ekosistem ti inklusif sereta sama bela. Nya alai sekeda pekara ke beguna bendar patut diperati sebedau polisi nya diputuska. Tu nyengkaum peminta ngetanka identiti enggau budaya sekula ti bisi identiti enggau penyelai diri empu, kelimpah ari nentuka enda madamka semua elemen nya, tepatut meri awak fleksibiliti ti ulih dijaga. Iya masuk ke jaku tu maya dirandau RTM. Berebak nya KGBS merambu nyemaka ka uniform sekula nya deka disepulang enggau garis lalau ke udah bisi dikena nyeliahka penambah uniform tauka uniform enda rasmi ti pengujung iya enda setimbar enggau niat asar ngaduka pengawa nya. Tegal nya KGBS meri penemu ngambika sesi liber urus dipejalaika ti mungkur gerempung pengajar, gerempung apai indai enggau pengajar, sekula enggau raban ti bekaul dikena nentuka polisi nya ditumbuhka enggau realistik, efektif sereta diterima ba renggat raban bansa. Nyerumba sekula ti berengkah dibuka ba minggu baru Tabung Baitulmal Sarawak ngatur program Back to School dikena ngelempung tating ti ditapi apai indai lebuh bepungkal sekula ke anak sida. 87 iku anak asnaf penerima bantu sara idup di Bintulu nerima penguntung ari program nya. Ketuai Tabung Baitulmal Sarawak bagi menua Bintulu Zaini Ramli madah, semua 87 penerima nya disediaka kereban sekula. Sama bisi diatur servis nguntin bup pechuma ungkup 38 iku nembiak asnaf. Pengawa tu diatur ngena saup pengari Yayasan Kebajikan Kanak-Kanak Borneo Maili Pon Khas ari Kuching. Iya masuk ke jaku tu lebuh bejadika program nya di Bintulu. Ba program ke sama bisi disediaka ruang khas ungkup apai indai enggau penyaga ngulihka penerang bekaul ke bantu sekula kelimpah ari ngajar chara ngisi pom peminta Tabung Baitulmal Sarawak ti betul. 250 iku nembiak ke asnaf di Miri nerima pemeri baucher RM300 siku. Pemeri tu disuaka nengah program Back to School Bank Pemansang Malaysia Berhad, BPNB, enggau kerejasama Yayasan Kepimpinan Al-Bait, YKAB. YKAB Abdul Hafiz Zainal Abidin madah, pengawa nyarap balat penerima dipejalaika Tabung Baitulmal Sarawak, TBS, begulai enggau Opis Pelajar Pelilih Miri. Tuju iya deka ngelempungka tating ruang bilik lebuh belika perengka sekula ungkup bala anak sida. Kami rasa excited and happy sebab first time kami dapat voucher tu and then kami guna voucher tu untuk beli buku, barang tulis apa semua lah, kasut apa semua and terima kasih kepada Bank Pembangunan sebab voucher tu. Alhamdulillah, terima kasih kepada Bank Pembangunan Malaysia Berhad kerana memilih saya untuk mendapat voucher tu. Bolehlah untuk beli barang-barang persekolahan dan terima kasih juga dekat YKAB dan Tabung Baitulmal Majlis Islam Sarawak. Terima kasih. Berebak nya, Ketuai Bagi Menua TBS Bagi Menua Miri, Marini Juraibi ngelalau bala nembiak ngambika ngena bantu ke diterima enggau manah melanja enggau chara ti betul sereta nyediaka peluang pelajar nyadi pelasar dikena ngangkatka pengidup sida sebilik enggau mensia mayuh dudi hari ila. Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman Malaysia, APM, Pelilih Batu udah bejalaika operasi mediaka siku orang tuai ke sakit ari kandang endur ke ampuh bah ba Kampung Sekaan Besar di Matu tumu pagi kemari. Pemesai APM Pelilih Matu, Kapten PA Azamzah Apiria madah, raban iya nerima kangau ari mensia mayuh urung pukul 3 pagi endur minta bantu mindahka Halimah Hassan, 80 taun, ari rumah iya ke kena ampuh bah. Iya madah indu nya sebana pedis dada sereta berisiko ketegal tikas ai majak niki ba kandang endur iya diau. Berindik ari kangau nya raban APM dianjung ngagai endur nya urung pukul 3.06 minit pagi. Lebuh datai ba endur nya, raban betemu enggau orang ke ngaga ripot, Mohamad Zazali Rapi, endur ngulihka penerang ke silik sebedau orang tuai nya dibai pansut ari rumah ngena perau. Orang tuai nya udah nya dibai ngagai Sepital Daro ngambika diperubat enggau silik agi. Operasi nya tembu pukul 4:12 pagi. Iya masuka pekara nya lebuh ditelefon RTM. Sebuah rumah ba Kampung Sileng Melayu di Lundu angus tengah hari kemari. Sama bisi angus ba penusah tu iya nya sebuah bot ke diengkah ba tisi rumah nya. Nitihka penerang ari Bilik Operasi Bomba, Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia, JBPM, Sarawak nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 1:59 tengah hari. Pemesai enggau raban bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat Lundu ti ngesah balan penusah tu nemu rumah nya nadai orang nguan. Operasi madamka api dipejalaika tujuh iku bomba ti ngena sebuah jentera FRT enggau EMRS. Operasi tembu urung pukul 2:37 ngalih hari. Jalai ba Lebuh Java Kuching semak Muzium Druk Dokyak deka ditutup belabuh hari sehari tu nyentuk ngagai 6 haribulan 2 tu ila. Jalai nya ditutup endur meri awak ngagai pengawa Urban Art Mural ba dinding begunan Lot 42 enggau Lot 59. Dewan Bandaraya Kuching Utara di BKU ba semengka penerang madah, renggat keterubah deka mungkur pengawa nuchi enggau ngelipak dinding asar ti udah tembu dipejalaika. Lalu pengawa ngechat Urban Art Mural deka dipejalai belabuh ari pukul 8 pagi nyentuk ke pukul 10 malam. Di BKU mega minta mensia mayuh ngena jalai bukai ngagai endur ke dituju. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Ngau tu aku Kevin Dian madah kediri mupuk dulu.